Khulumkhai hai khapni mare kijing songno tinini saltana analysis pandawo kokharani bisingtei haikaba bokhaktei chingo saltana analysis panda salbrumno jepro nangkukmani topic haikam nangkukmani koktumarno ti saijak kokno ti nokni bwskango dadak sidak setroi saimalayo khabani mare kijing song tini ba angnoro baksa sagbai thang bipul dawarma o saltana analysis pandawo norok bai gurungei norokno je manchak tinini nangkukmani saijak koktumarokno sawi khanaro Kabani mare kising song sung soimano tini ingka serang sal. Tini Wednesday nini February 2 hai kabu 2 tarik. Tini ni sala phung ni jorawono nini haste genanggei lukurokno obhai ereng kok pilai mani je khursatai kelayo haste ni cabinet minister hai kaba IPF tini supremo IPF tini tangphang tabuk bo nini IPF tini leader hinei nini minister hinei bono yakare ridi phiaba bo khorosu tabuk o jorawo nini tiprasa leader ni bisingo belai senior tei belai borom manjak belai o jorawo bo samung tangai tongo khapni mare kiching song sung saimano omo hai jorawo bini sak hamya wngmani bai bono kwbangma lukurokno surimung suriwui bo sak hamai phaimani lai thangnai salo phia asomsa haino hai lai thangnai salo bini bilai sak hamya wngoi bini sugar barima bai bono GBP sak nainogo tlangjaka GB sak nainogo tlangjakmani yagolo tini haikaba Wednesday tini srang salai salo obo hai tatal kogrokno pirmani ereng kok pirmani kasoi phaika baksa borok tini ni salo nini social media ni bisingtui haikaba Facebook ni bisingtui ereng kok pirkha je hasteni montri NC deorma o sungsar naithok sungsarno yakari klangkhanei pia o kogrok belai tatal tei belaino selekma singcha o kok silchanai rok kubui kokno khnayakarei pia kok thmao kasai phaika je o patimuni ukulogo saboni yak tong hnei patimuni ukulogo o borok rokni yak tongo je jorao hapang kaisa tongmani hapang kaisa tongma jorao o hapang tongmani jorao a channel haikaba o web page rok nini social media rok chalokjakmani a jorao phia tinin phungo a page ni bisingtuino leak wngmani haikaba viral wngmani o news channel no boinoguino lukurok nini obo hai message rinani haikaba kha khamani phunungmani sengkhanini social media Facebook rogo a page nini mirinalini ENN a channel ni mungoi tini hastewo bono puila ma haike tini tiprasani montri nini NC debormani sakno obo haike tini ni salo bo lasi mungriwoi ereng koksil chawoi lukurokno ore pore khlaimani nukjagai phaika khaprai mare kiching song tini srang sal tinini salo nini montri NC deworma bosudo montri simiya phiaba satai klayo chung tiprasaroni bokaso tabuk simi jangnan borok khabani mare kiching song tinini salo montri NC deworma no ereng kok silchawoi nini mirinalini ENN o page haikaba o social media haikaba o channel tini montri NC deworma no ereng kok silchawoi o sungsaro yagari thangka haikaba o naithok sungsaro tini khibi thangka hnei obono nuguino tini hasteni kwbangma sinai nungnai haikaba kwbang puk lukurokno social media ni bisingti khlai lukurokno kok pirmani ba lukurokno samani tini ni hai salo obo hai nini montri NC deworma haikaba IPF tini supremo bo tini langma arikha nei phia a kokrok belaino selama singcha tei belaino bo hai wanama singcha koktuma haikaba patimung khawnai mare kiching song tamni hinma ba chung chini borom chini tabukno bono tongoi tongo ojorawo kwbangma choba khlai thani kwbangma langma ari thani tini sak jora bo sak bai thang nini montini achuk thayo chini jagai tongo tai bo obono yakare nini bodol bo IPF ti khlaitung BJP khlaitung obono yakare de phia bo khoroksa tiprasani tabuk bo mukumu rokno agi bo bini borom belaino manjak nini kwbangma suikrung kwbangma bijak suijak obono karibo nini All India Radio haikaba Prachar Bharatini bo director tongmani khabani mare kiching song
tabuk bo revenue te forest minister bini yagono tabuk bo thai ka ba achu thai tongo nini ta IPF tini tangphang montri NC dewarmani jago khabani mare kijing chong chung sai man kha kok te mani bisingtei bini sak nainai haikaba doctor o doctor tini salo sak bai thangbo sabani social media o haikaba koktama thumnai rogno obono simia koktama thumnai sak bai thang borok thangai malaika nini IPF tini tangphang haikaba IPF tini supremo montri NC dewarma bo tini sak kahamno tongo khana khaino khana sangrong sal haikaba nini Thursday khana ni salo bono jibi sak nainokni yakari rohjanai bini sori agini sete sak kaham hamkuk mani nukjagai thaika Piaba tinini salo amo haike kok silchamani ereng je lai thangnai yaksi hapang tong mani jorawo obahai kaisa channel mirinalini ENN mungoi bini page tuino pula kogu jung evidence mankha jung proof mankha khabani mari ke jingchong a page ni bising tuino tini lukurok a page no puitu chawoi tini lukurok ore pore nangnani nangkha Thuyana thuyo hinei wanchumnani nangkha Thuyana obahai lukura bai koksil jamani nangkha khabani mare kiching song tamni hinma ba belai no ma herok party mung salama singja khabani mare kiching song belai no salama singja khabani mare kiching song tamni hinma ba tabuk chini sinimung chini hukum Jini thaisa thainei kokle tabuk bo sawi manai ba jekono jaga thangai nini IPF tini tangphang supremo NC dewarma bo sawi manai pia tini bono ereng oma haike kok silchawoi je o na thoksung sano yakari thangka hani kok silchanai tabuk kasoi phaika lukurongni biskango khabani mara kiching song tamni hima tabuk lukuro sinai nungnai rok thoki jagi tonglia tabuk ka social media ni jora tabuk ka technology nini digital ni jora Kebona kebo femlogi tongmalia kebona kebo tatal sawi tongmalia tinini salo serang sali salo IPF tini supremo haikaba tangphang montri NC dewarma no o sungsar yakari thangka na sungsar no nei kaisa page ni bisinti klai bona pula riwo haikaba viral khayo nini mirinalini ENN ngoi obona nugui no lukurok baksa sinai nungnai rok bangma lukurok no putu sawoi tini sakni page sakni social media bisingtei kok pirnani haikaba kok chengnani obai pirnani chengkha tini nathok sungsano borom gunang NC dewarma yakari thangka nei pia kubui kokha amaya khabani mare kiching song tini ni salo kok tuma kubui kase khamani o mirinalini page haikaba abo beleno tatal ereng kok pirmani lukurok no ereng kok samani lukurok no abo kasai phaika khabani mare kiching song dai chung saimano khna nini IPF tini supremo haikaba tangphang montri NC dewarma khna ni salano bo nini jibi sak nainokni bini bono suti rojangnai haikaba bini sak hamani baikha bini bistiro abo hai nino tini sala bo sak bai thang kokma thumnai rokno bo saka obono karei bini sak nainai doctor bobo sak bai thang saka khabani mare kiching song Piaba tabuk oro kaisano obahai kebangma social media rok tabuk bo viral ni tongmani tabuk bo obahai siya nugya rok salai tongmani je IPF tini supremo NC dewarma langka o sungsano nathok sungsano khibilang kahnei pia abo pura ereng tatal kok sungsamani kasai theka kaisa page ni bisingtino okok poila awai mani ni ENN ngui aboni yaglo lukurok bo putu sawoi Khabani mare kisung saimano tabuk o jorawo chini social media ni juk chini internet ni juk o jorawo no lukurok gobangma sak no page nei sak no obahai wansugoi sak no social media wansugoi sak no journalist wansugoi sak no sangbadik wansugoi kasi YouTube channel khulogoi kasi Facebook page khulogoi lukurok no orai nangmani kasi community kok sawai kasi rumors kok sawai lukurok no orai nangmani nuksakai tongo tabuk lukurok tabuk sawi mano siwi tongo borok bomai samung tang khabani mare kiching song tini ni salo obo hai party mungro belai ni salong se phainai salogo tibo obo hai gobangma dalbidal page khai gaba gobangma dalbidal obo hai ini account hai gaba YouTube channel rokti obo hai ke kaisa kok no kaisa party no rumors hai ke community viral khai tomni belai wana ma singsa sing do phanai bagai tam ni ma sing ok khama hai kok no putu sawi no sing yapri sawo je kono samong tangani klai
nung kaisa channel si nung kaisa ma hai news media channel si bising ti sama hai ke tatal ai mung lui tong ka hangklai lukurok putu sawai lukurok putu sawai bini nok nu khunggo danggang ngai manu lukurok putu sawai bini nok nu khunggo hanya saya ngai manu ulai tolai ngai manu bini kok kaisa ai mung derama baino bai haino ereng kok sama baino thawni mare kijing chong tabung nai ni di sini omang kliwon nor nugui tong na khabari mare kijing chong tinini salo mininalini INN munggai bo sakbai thang puila oba hai ke viral khaimani hai ke post khaimani social media wo khabari mare kijing chong nugiman khana chini omang plini bisingti khilai lukurok belaino tinini salo ore pore nangjak tam hinma ba borom manjak tei sini kukjak tei most senior leader tabuk ojorawo tiprasani bono ama haike cengra haike ba ereng kok awoi khayoi lasi mungri mani bini nognukhuni bororok tai dofani bororok sinai nungner belaino khadulaijak khabani mare kijing song sung sawi mano chini hasteni belaino senior most leader abo hai belaino sini kukjak leader tai abo hai kodugma salronboi tiprasan bagi fight khai phainai hai keba samung tangai phainai IPF tini supremo eba montri NC deborma bo tabuk o jorawo sak kahamno tongo bo tabuk jibi sak nai nogo naijagoi tongo khnani sala khnangkha sangrong sal khnani sala no bono jibi sak nai nogni nogor horjak nai bini sakbai thang bini doctor nainai haike bono sak share toroi nainai doctor bobo tongo tinini o jorawo jefru koktuma thumrok bai koktuma thumnai rok bai kok sathani khabani mare kijing song belaiwana laijak sung kaisa ma haike ore pore phananglai lukurok ereng social media wo kahamdang kahamidang ka pilai tongmani obo belaino wana ma singsa dophawo haike taksin society wo hini manu tamni hinmaba sung kaisa kok जों social media अंखा काisa platform जों आरो kaham bo share खाइमांखा हामिया bo share खाइमांखा फिया जोंनो platform bo जोंनो kaham अबहाय connectivity nan bagै रिमासि फियाबा ताबुक गोबां मा लुकुरक ननि social media नि bo connected tongo अबनि bagै नाय ताबुक लुकुरक अबहाय काisa नकबार हायके speed खायैनाय tabuk o jorawo tongui no tek jorawo thangai o jorawo no nongtui no ta kubun thayo thangai daima hai o social media beleno wana ma singsa tai kirima singsa khawne mare kijing chong phiaba tinini salangkha beleno selama singsa tai kirima singsa khawne mare kijing chong tamni hinma ba tiningkha srangsal tinini salo obohai mirinalini INN mungoi of je social media hai ke ba o je channel nini IPF tini supremo eba Montri NC dewarmano osungsarno yakrai thangka haike bo thui thangka nei bono pula kok pirmani oboni yaklo nini kobangma MLA nini kobangma bahai nini montri haike kobangma nangnai songnai rokno o mirinalini INN ni pusno nugoi haike ba share khaijak o kokno nugoi aimung no nugoi tini borok sak ni nini page haike ba Facebook rogo post khaileka yaklo abono tino tabo controversial solo gaijak hastewo tangai bo haike saka phia kubui ko khabo je khabane mare kijing song tinini salo je phung jorawa nini IPF tini sumrimu eba montrian dewarmano langma arikha osungsa naituk sungsana yakari thangka nei poila post khainai poila sakalai rnei kha mirinalini INN a koktuma kasai pheka abono hinei khabani mare kijing chong chung saimano chini IPF tini supremo eba IPF tini tangphang montri NC dewarma tabuk sakka hamno tongo khana bono nogor horjangnai bini tongthai nogor horjangnai khana bono bini bebak nini doctor rokni naimani doctor rokni bithi barai rok sawoi chatroi ta kahamno bo tabuk susto no tongo bo tabuk kahamno tongo hnei naini de bo kaisa kaini kok samarok
সুস্থ আছেন তো স্যার এখন? এখন স্যার সুস্থ আছেন তো আপনি? আগের থেকে বেটার তো? সুস্থ আছেন তো স্যার এখন? এখন স্যার সুস্থ আছেন তো আপনি? আগের থেকে বেটার তো? আছেন হ্যাঁ, কে জানি মিথ্যা মানে প্রচার করলো যে বাবা নাকি নাই, কিন্তু সেটা ওই বলাটা মানে ঠিক না। কিন্তু তাই তো এখন পর্যন্ত সুস্থ হয়ে আছে। কতক্ষণ পরে আগে মানে একটু খাওয়া দাওয়া করলো, তারপরে ডাক্তাররা এসে দেখা করে গেল। কবে নাগাদ ছুটি দিব কিছু কইছে কি? হ্যাঁ, আমরা কালকে ছুটি নিয়ে যাবো। আচ্ছা, যারাই মিথ্যা কথা বলছে কি ধারণা থাকবে আপনার? হ্যাঁ, সবাইকে মানে আমরা কইতেছি যে এইরকম মিথ্যা যাতে না শুরু। বাবা এখন পর্যন্ত ভালোই আছে। আমরা চাইতেছি কালকে আমরা ছুটি দিয়ে নিয়ে যাবো, কিন্তু বয়স তো হয়েছে না, তার জন্য একটু তো দুর্বল। কতদিন সময় তাই ডায়াবেটিসের প্রবলেম ছিল, এখন মোটামুটি ভালো। ডাক্তারের Khabani mare kising song khanaiman kana srai srai wana na krei mungsa kirina krei mungsa pia ama haike kok awai mung erang pirmani lasi mung rimani belaino wana ma singcha te belaino oboni thani kobangma nana songnai ba sinai nungnai korak majran harnai oboni okologa ba oboni sakawa khabani mare kising song sung saimani sin saljan analysis ni pandani bisingte klai sung kobangma nangkukmani dal bidal je hasteo nangkugui tongmani saija kok tomano tui norak ba baksa sung dadak sida klai share tolai saimalayo khabani mare kising song sung obono তিনি serang sala তিনি hasteni IPF তিনি tangphang hai ka supremo tai tiprasani belaino mu senior leader belaino bora manjakuk মন্ত্রী এনসি দেওরমা ni mungoi bo sungsa yagar thangka hinai lukuro koksul samani abot erang se abot tatal se ekdom abono wan sungjana ni kokya abono khunjuk andana ni kokya khabani mare kiching song pia aba haikala si mungri mani belai no chini dofan bagai salangma singsa khabani mare kiching song hani bagai kuboi mangple kuboi kethang awai mungmai na sa mungsa ba haika tapilai jade khabani mare kiching song chini saljan analysis pandao chingo ba haiklai no nor ni buskango tui phai phunugo saija kok to mano tiye pia khabani mare kiching song khna sangrong sal khanani salano IPF tini tangphang haikaba supremo মন্ত্রী এনসি দেওরমা bono jibi saknai nokni nogoro horjangnai bo tabuk kaham no tongo bo tabuk tong kuja no tongo khabani mare kiching song pulani simi obono paithaknai pulani simi ang tabuk jora logi rui nai tongnai rokno belai hambai te tini ne pandam jotoni ambo thakjangnai norok salbrum so winai tongde sungoi baksa kokhorang tai oma hai jorao saljan analysis pandaos angmai manjuri salbrum no chungbai baksa soyawai tongde chin o saljan analysis pandao angmai baksa tongnai norok baksa chungno soyawai nai tongde chin kokhorang bele hambai te jotono horkam